Cleus mano punga MC pika dos pika anti nu kumesa vídeo inscreve na canal kumenta compartilha dexa kel like família anti di bu kumesa vídeo inscreve na canal família inscreve na canal bu dexa kel like pa subi retenção di família tambe ka bu skese di bu dexa opinion na kumentário família é muito importante ta djuda txeu txeu youtube ta odja ma kada vez mas nos conteúdo sta ser pika dos pika família fecha bronca tambe. Si bu kre txeu múzika, bu ten algun loja, bu ten algun pájina, algun séna bu kre divulga li na kanal, é sô bu entra kontaktu ku mi na Facebook, Pungo Vlog Semedo, ô na Instagram, Pungo MC 28. Nu ta fitxa parseria, nu ta divulga kel site pizadu, kel múzika pizadu, ka bu skese. Família, sima ten stadu nuvéla Fil Dji Ka Nporta, nu ten stadu ta fala más un bês sobri nuvéla Fil Dji Ka Nporta, ma. Ten vontadi banha terra, um ka ten vontadi pisa txon di praia. Ten vontadi ba Cabo Verde, um ka ten vontadi. Fidji lansa un son ta fla mi ten vontadi ba fogu ma mi ka ten vontadi ben praia pamodi ma si tinha vou diretu pa fogu ma nen ka ta pisaba txon di praia pa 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 para tudu Fidji Ben praia, kuza ki é más duedu, ntende? Fidji ben praia, ben faze, meste faze show na Angar 7, show ka pega, e gasta un monti di dinheru, bu sa ntende? La, ken fika ku raiba pesoas di praia? É ka tudu pesoas di praia ki fazeu mal, fidji. Abo, bu ben, bu faze investimentu eradu, bu faze investimentu eradu, bu ta un saku pesoas eradu, kuza ka da sertu. Nton, bu panha mau, fidji. Awa ku sta faze un kuza ku e ma ka sa ta da sertu. Ka bu tema, nha manu. Ka bu tema, bo sena sabia ma ka sa daba sertu. Bu ta ntende? I sena foi mal divulgadu, sena foi mal trabadjadu. Gosi bu ten fla músiku, ten fla ma ma praia ta ta tratau mal. Praia resebeu di bon korason. Bo ti ka sabe resebe di bu kabesa di bon korason, bo di di dretu. Pamodi si bu ben praia, bu sta na praia sabi, ma praia priu, nha manu. Praia sabi ma praia é prigu, li ten munti spertu nha manu. Bu ben bu gasta bu bu 1000 kontu ku fla mo gasta, bu da pa dodu. Abo nen fogu tanbe e ka po fla ma ta pasaba di li pa praia, bo fogu tanbe xori dau golpi tanbe, bu sa ntende. Bo xori tanbe, por isu odja tenpu ka txaba nada, la fogu kumensa ranja pikena, minis di praia kre ka dau bola, bu se. Minis di praia ka da bola, bu ba la fogu, bu konsigi pega xori, bu konsigi da kel namoru, gosi pikena ke trokou, bu sa intende? Bo e trokolu! Bo e trokolu sin fidji! Abo omi grandi bu ten pena trokolisa, bu ten da, bu ten bon son, algun son sta fixi sin, ah fidji, seriu fidji, pa mi N ta poi kel musika di nhos ta odja, fidji. N ten vontadi ba Kabu Verdi, ma N ka ten vontadi ba praia. Si ten nha vou diretu, N ta baba diretu me pa Fogu. E si abo li na praia, es pragou, la na Fogu es fogou, abo bai amor fidji. Abo, bu ten ki ta fazi kel musika ma di konti kel ki fla na kumentariu, do verson. Bu ten ki ta fazi ma Fogu. Minis dau golpi, es fogou le fogu, ma li praia es pragou fidji, bo li praia, bo praia, bo praia ten algen so runhu nha ma praia, praia sabi ma praia prigu, bu sa ntende? Fidji, ka pa mo mal ma konsentra un bokadu, gosi bu sta na velhisa, kel konsedju pa un MC, gosi bu sta na velhisa, bu ten ki ta konsentra, bu ten ki ta organiza pamodi na velhisa bu sta un kuza, omi na velhisa ta meste txeu kuza, bu sa ntende? Ta meste dinheru prinsipalmenti, guarda bu dinheru, ka bu dexa. Novinhas ta mai bzindin. Nton, sen falá na kizitu praia. Praia é un sidadi muitu sabi, ten mudjer muitus bunitas. Tudu algen ki ben di ki ben praia ka ta kre bai pa praia sai, família. Praia é sabi, ten minis so bunita, ten minis so dretu, ten minis so vanpira, ten omi so vanpiru, ten munti sena li. Praia pa sabi lida, bo praia. Bo ben di Merka, bo pensa praia sta sima kantu ki bu dexa praia na kel tempu. No, praia evolui, bu ta ntende? Bo bu ka ten vontadi di ben praia pamodi bu da pa buru. Rapaz di praia ki atxa algen buru, es ta mama, pur isu ki es mama na bo. Ku sen fla ma bu ka ten vontadi di ben praia. Praia é kau más sabi di Kabu Verdi, nha manu. Son Visenti é paga ke sabi pa kaga, ma na praia nos ki ta manda. Bo ta ben la di Merka prende mo ta manda na praia o ke? Pur isu ki rapaz dau ben dadu. Kuze ki povu di praia fazeu? Nada. Pamodi povu di praia ka ba bu show. Pamodi bu show tanbe sta mutu bilheti sta mutu karu. Bu sai ma praia ten krizi. Pur isu ki people ka dira txeu. Fidji ma fla-m kuze un konsedju di Pungo MC. Fidji, toi juiz go. Toi juiz, N ka ten vontadi. Ba praia, N ten vontadi ben Kabu Verdi, ma N ka ten vontadi ba praia. Ti ka po so imajen di praia na kuza. Fogo, fogo, oh fogo, oh meu mininu di fogo ten praia ka ta kre bai mo. Bo kuse ki praia fazeu? Kuse ki no di praia no fazeu? Nada no ka fazeu. Show ki no ka bai pamodi tanbe kondisons ki no ka tinha. Promotor di venda ka tinha, e pur isu ki gentis ka bai. Dja-m bai, nta purke vida ta pasa bu nka meste pika ruspika. Kuse ki praia fazeu? Kuse ki praia fazeu? Nada praia ka fazeu. Bo ki da buru ki gentis di praia so toka po ben dadu ta sperta. Trai na kamion ka sa kansau. Toma kuidadu, brother ya toma pikena. Familia, fidji sta frustradu di kabesa. Ami dja N bai. Fui!